Helo, fi ydy Mared. Dwi'n swyddog prosiect gyda Innovate Trust. Rydw I am siarad gyda Jack, sydd yn gwirfoddoli gyda'r grŵp peer-led, neu'r grŵp cyfoedion. Mae Jack yn gwirfoddoli gyda'r grŵp ar-lein dros Zoom. Un rôl sydd gan Jack yw helpu I gymodi unrhyw anghydfod allgodi. Beth am ddal I fyny gyda Jack? Fy enw fi yw Jack. Byddai'n hoffi cael sgwrs a medru helpu os fedrai dros wahanol bethau fel enghraifft. Os yw broblem ar gweithgaredd, mi fedrai solfio fo I fedru solfio fo mewn ffordd. Fedri di roi enghraifft I ni, Jack, o broblem ti wedi solfio? Dwi wedi solfio rwy'n fod yn rwy'n chwerthin ar ben rwy'n mewn ffordd mewn ffordd ddylsa bod nhw ddim yn chwerthin ar y grŵp os di rwy'n yn ganfafio fyddai'n cadw llygad arnyn nhw neu siwr os na neb yn deud rhywbeth babiad neu ddim yn rhoi lluniau am heis ar WhatsApp neu... Ers pryd wyt ti wedi bod yn gwirfoddoli ar Insight? Wedi bod yn gwirfoddoli es 2021. Ac wyt ti wedi mwynhau? Do, dwi wedi mwynhau yn fawr oherwydd dwi wedi cael neud ffrindiau newydd ar-lein. Wyt ti wedi dysgu sgiliau newydd? Do, dwi wedi dysgu sut I ddefnyddio Zoom fel sut I fedru agor Zoom yn hun ac sut I ddefnyddio Insight mewn ffordd fedra I adio gweithgareddau ar-lein mewn dwi'n meddwl fysa pobl sef yn adlwyddau yn medru I wneud beth dwi'n medru I delio efo pobl a medru sortio y broblem allan fel dwi'n ei drwan. Gallwch chi wirfoddoli gyda'r grŵp o'ch cartref hefyd, oherwydd mae'r gweithgareddau I gyd ar-lein ar Insight.